hku nang rai sai. Kam lang ai saw myit, du up ai saw myit, kasi madun tsawm htap ai, Hkristu up ai dinghku nang rai sai. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu, ahkaw ahkang kaba lu la ai majaw, nachying wa chyeju dum chyeju shakawn nngai. Karai Kasang a hkrung ai mungga n lawm yang, kaman lila sha rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la ai asak hkrun lam, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la ai kut dinghku gaw, ngwipyaw kabu gara chyeju mung hkam la na rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta nambat langai mungga hpe lu la jang, asak hkrun lam lawt lu na re. Nambat lahkawng kun dinghku ni Karai Kasang hpe lu la jang, dai kun dinghku lawt lu nna ngwipyaw kabu gara chyeju lu la na re. Nambat masum, dai mare buga Karai Kasang hpe lu la nna hkrit hkungga jang, mare buga ngwipyaw na re. Nambat mali, dai mungdan Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna asak hkrung jang, American mungdan ni zawn, rawt jat galu kaba wa ai, mungkan hpe sasana galaw lu ai, mungkan ting hpe up ai, mungdan byin wa na re ai. Dai majaw, dai ni anhte a kun dinghku hta nambat langai, Karai Kasang a hkrung ai mungga ahkyak dik htum re ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la jang, dai kun dinghku ngwipyaw ai, kabu gara ai, sut su nga mu nga mai ai chyeju lu la ai. Mungkan ntsa hta dinghku de jaw jang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kun dinghku lu jang, sumsing kasha kaw nga ai zawn nga hkam sha ai. Dai majaw, dai ni mungkan ntsa na sumsing kasha kaw nga ai zawn nga hkam sha myit jang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kun dinghku gawde sa wa ga, rai yang, dai kun dinghku hta Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya na rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe n lu ai kun dinghku rai yang chyawm me gaw, mungkan ntsa e n pyaw dik ai, ngarai kaji kaw nga ai zawn nga na hkam sha na rai nga ai. Ya Bili ngu ai wa gaw, mungkan ntsa e n pyaw, n pyaw dik ai, nga yak dik ai, kun dinghku kaw nga kaba wa ai. Shi a kun dinghku kaw nga ai shaloi, kaning nga hkam sha ta, ngu ai shaloi, ngarai kaji kaw nga taw ai zawn nga na hkam sha ai da. Shi a kawa gaw tsa ya re ai, tsa lu ai, shi a kashu kasha ni hpe matsa mawa, kam yang abyen, kam yang adup, sai ngu sai dik ai ladat hte sharin shaga, marawn jahtau, kun dinghku gaw ngwipyaw simsa lam n la ai. Shi mungkan ga ntsa asak hkrung ai lam hta grai myit daw, myit hten wa zawn nga hkam sha ai. Dai majaw, shi kanu yan kawa nta kaw n kam nga ai majaw, kanu kawa nta kaw nna shi pru hkawm mat wa ai. Aten lani mi na wa ai ahkying aten hta kawa gaw ningmu kaja lu wa ai, myit sawn sumru chye wa ai. Dai majaw, shi grai myit malai lu ai, hkawm mat wa ai shi a kasha hpe shi grai dum ai, grai marit ai majaw, shi a kasha hpe bai wa na matu laika ka ai da, Facebook kaw na, wa, dadin media amyu myu, dadin tsa yawng kaw shabra ai. Wa sha e, wa sha hpe grai shut sai, wa sha hpe wa grai tsawra ai. Wa nga hpang de bai wa rit, an wa ni pyaw pyaw bai nga ga ngu nna, dai mungdan ting jaw ya kau dat ai da. Dai shaloi dai mungdan ting na Bili ngu ai mying lu ai ni yawng gaw, kadai mung gade nta de wa she wa chyawng, wa she wa chyawng da, masha ngu tsa kaba da, tinang nta de wa chyawng ai da. Rai timung, dai dadin tsa kaw jaw ya dat ai kasha chyawm gaw akyu mi alu re hkam la na hku rai sai. Ngam nga ai ni chyawm me gaw, kanu kawa hpe lu wa hkrum ai lam sha rai sai. Hpa mi rai rai, tsun mayu ai gaw, kun dinghku de ai shaloi, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang a kashu kasha ni hpe anhte atsawm agawm chye woi di na grai ahkyak ai ngu ai hpe chye lu ai. Kun dinghku hta tinang a kashu kasha ni kanu kawa hpe n hkungga sai kun dinghku gaw, dai kun dinghku alaga bai laja sha re, hpa akyu n rawng ai kun dinghku re ai. Dai majaw, tinang shangai chyinghkai da ai kashu kasha ni tinang hpe hkungga jang, dai kun dinghku gaw mungkan ntsa hta pyaw dik ai kun dinghku re ai. Anu hkam sha nga ni, awa hkam sha nga ni, anu muk jahpu yaw, awa muk jahpu yaw, anu hpe grai tsawra ai, awa hpe grai tsawra ai, anu hkam ja lam sadi u, awa hkam ja lam sadi u, kahte she pyaw ai i, ning a nsen na lu yang, mungkan ntsa pyaw dik ai ga re ai. Dai majaw, dai ni tinang shangai chyinghkai da kashu kasha ni tinang hpe n hkungga jang, tinang sharin shut sai re ai, ngu ai hpe chye na shangun mayu ai. Chyum laika hta yu ai shaloi, i ma ni hpe n mai sharin shut ai lam rawng nga ai. Bai na, Eli ngu wa gaw shi a kasha ni hpe atsawm n lu sharin ai majaw, dai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman na ngu ai ga si tawn da timung, Karai Kasang htawm la kau ya ai, shi a kashu kasha ni ndai hku si ma ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, anhte kun dinghku de ai shaloi, kanu kawa ni, kashu kasha ni shada da hkungga lara nna asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Dai zawn e na, Karai Kasang a man hta myi man pa mayu jang gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kun dung hku rai ra ai, kanu kawa nan mung mungga hpe lu la ai kun dung hku rai ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Sara gaw online kaw yu ai shaloi gaw, Facebook yu ai, YouTube yu ai shaloi, nu pinya lawka kaw yu dat ai shaloi mu, madu jan madu wa hka ai ni sumpum sumpan Facebook hpaw dat yu, YouTube kaw yu dat yu yang mu, madu jan madu wa hka ai manghkang sumpum sumpam, sadi n dung ai hpaw pyan mu i, manu mana nga ai hpe mu ai, dai hpe mu yang sara gaw grai myit n pyaw ai, grai hkam sha ai, ya dage bai ne, machit bai ne nga, dage su yin chit bai lu de nga, mahkawn e chan chan wa mu, tau shi a madu wa hpe hka ma sai, tara shang jahka kau nna ngu ya, English la langai hte toi hkawm taw nga ai, grai yawn hpa re i, manu mana hkyik hkam ai hkinran poi galaw, Karai Kasang a man hta ga shaka la nna hka, dai hku hka mat yang grai yawn hpa re. Dai majaw Karai Kasang gaw dai zawn e kun dinghku hpe chyeju n jaw ai. Karai Kasang gaw shi a man hta sadi dung ai kun dinghku hpe shaman chyeju jaw ai. Shaman chyeju lu mayu yang, Karai Kasang a man hta sadi dung ra ai. Ya Su Daw, Wai Su Hkai Ting mung, dinghku hka sai, dinghku n brun sai. Ngai galoi nten kun e TV hpai langai yu yang, tawngban ba de ngu mahkawn hkawn ai, Awng La hte sumtsaw bai byin ai da. Dinghku mu maru marang e dai zawn e law law nga wa ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni kata kaw dim yu, dinghku manghkang, dinghku brun, dinghku bra, madu jan madu wa ntsa sadi n dung, madu wa madu jan a ntsa myit n dik, num kaji tawn, sumpum sumpam nga ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hte bai nhtang wa ra, Karai Kasang hkrung ai mungga hte atsawm agawm ai na bai de jang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na re. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, anhte gaw masha ni a matu ninghtoi kaja tai ra, ninghtoi kaja n tai yang, dai ni anhte galoi tai na rai. Mungkan ntsa e kalang sha sa pra, anum hkying hku tawn na, ngu ai hkum myit mu. Mungkan ntsa kalang sha sa pra, la baw mun mi du hkra ngu ai hkum myit mu. Dai ni gaw nang gade tawn tim myit dik lam n lu ai. Karai Kasang jaw ai kun dinghku a ntsa hta sadi dung na de jang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya nga ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 2 daw kaji 18 hta yu ai shaloi, dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai. Shi hte ram ai nru ntau shi a matu ngai galaw na we ai, nga na Karai Kasang gaw tsun ai. Karai Kasang gaw Adam hpe hpan dat da ai shaloi, Adam gaw shi hkrai nga ai shaloi, gari garen re hpe mu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a matu ningrum ningtau Ewa hpe hpan ya ai, ngu hpe mu lu ai. Rai timung, Adam gaw madu jan hpe rai n lu ai ahkying aten hta, Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam ni, grai hkrak grai kaja rai timung, madu jan hpe lu ai shani kaw nna gaw, Karai Kasang a ga ngu madat mat wa ai, ngu ai hpe chye lu ai. Karai Kasang hpe tsawra na hta madu jan hpe grau tsawra mat wa, Karai Kasang a ga hpe madat na hta madu jan a ga grau madat mat wa ai. Dai majaw, Adam a prat gaw hkrat sum mat wa ai, ngu ai hpe chye lu ai. Mungkan ntsa hta n pyaw dik htum ai kun dinghku nambat langai di dat ai gaw, Adam yan Ewa nan rai sai. Shi a kun dinghku gaw, Karai Kasang jaw ya ai kasha lahkawng hkam la lu ai yu. Dai yan mung, mungkan ntsa hta nambat langai sat hkat ai, kahpu kanau byin wa ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a ga madat ai, dai majaw rai nga ai. Dai majaw dai ni, kun dinghku nga mu nga mai, kashu kasha ni myit hkrum myit ra ai chyeju lu la mayu jang gaw, Karai Kasang a ga madat na, kun dinghku hpe gaw de re yang, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju, myit su sumnung sumdi ai chyeju, kashu kasha ntsa hta Karai Kasang jaw ya zawn, kanu kawa mung kabu gara ai, dai ma ni a marang hkam la lu na re, ngu nna, sha gaw chye na shangun mayu ai re ai. Dai majaw mungkan ntsa hta yaw, tsaw ai ra ai hte sha dinghku n mai de, Adam tsawra ai tsawra myit, Ewa tsawra ai tsawra myit hte sha dinghku de yang, kaning rai wa ta, mungkan ntsa n pyaw n ngawn ai dinghku nambat langai de dat wa n rai. Kasha mung sat hkat ai mi amu byin wa, dai majaw tsaw ai ra ai hte sha dinghku n mai de ai. Tsawra ai hte sha dinghku de yang, tsawra ai nga majaw matu wun tu na bai hkra mat, amyu myu byin mat na re ai. Dai majaw dai ni anhte gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga hta kaw gap tawn da ai kun dinghku rai ra ai. Karai Kasang a kaw gap tawn da ai kun dinghku hta nga jang, ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hkam la na re ai. Dai majaw dai ni anhte tsaw ai ra ai hte sha dinghku de na matu n mai myit dai. Karai Kasang tsawra ai kun dinghku byin na grai ahkyak ai. Nye madu wa hpe Karai Kasang hpan da re majaw, ngai shi hpe hkungga ai, manu shadan ai, shi hpe tsawra ai hta ngai Karai Kasang hpe grau tsawra ai. Nye a madu jan hpe ngai tsawra ai, hpa majaw nga yang Karai Kasang jaw tawn da ai re majaw, ngai hkungga ai, manu shadan ai, makawp maga na ngai kaw lit nga ai. Ngai shi hpe n tsawra yang, Karai Kasang hpe n tsawra ai hte bung ai. Dai majaw, ngai shi hpe tsawra hta Karai Kasang hpe grau tsawra ai. Karai Kasang jaw da re majaw, ngai shi hpe manu shadan ai, ngu ai myit masin hte, anhte ni asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang kaw na nga mu nga mai shaman chyeju mung, anhte hkam la na re ai. Dai majaw kun dinghku de ai, ngu sai kaw nna gaw, yak e, pyaw ai, dwi e, sau ai, hka ai mung, anhte law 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 lai ra ai, kaning re mayak mahkak mi byin byin anhte ni myit n mai daw ai, sadi dung nga ra ai, ja gumhpraw gade yak timung, madu sha na ntsa, madu wa ntsa i anhte sadi dung yang shi dai kun n-gu gaw, kashu kasha ban pat mashaman chyeju hkam la na, ningshu ningsha, shu mashi shu masha ngu, ban hte ban chyeju hkam la gaw anhte gaw nga nga na re, ngu na chye na shamu yu ai. Mani sha sara hpe sakse hkam wa ai numsha langai mi nga ai, mungkawng kaw na rai nga ai. Shi gaw dinghku de sai da, ma langai mi lu sai nga, ma gaw laning mi jan sai nga, mungkawng ga naw nga jang gaw, nga jin wa hku rai nga, Miwa mung de gumhpraw wa tam ga nga, Miwa mung de gumhpraw wa tam yang, shara mi gaw, 6000 lu ai ngu tsun ai, shaloi shi grai myit shang sha wa ai, Miwa gumhpraw 6000 nga yang gaw, myen gumhpraw gade ang ai rai ngu san yang, sen 10 jan nga jang, kai, mungkan ntsa e, n na ga ai ga ni na wa, mungkan ntsa shata mi lahka dai ram ram law ai nga jang, mau sai gaw, shaloi gaw shi gaw, sagu wa ai, myit shang sha wa ai, sa mayu wa ai, galaw mayu wa ai, mungkawng kaw hkang yang nga jin na, den mat wa, htaw poi za ni lasin dut sha gaw, Miwa mung kaw ai, htawng tsan ngu tsan dik ai da yaw. Ya dai shara kaw na shuli du yang, Miwa gumhpraw 3000 jan ma ai da. Ya dai gaw poi za ni dut sha gaw, Miwa gumhpraw mung 800 hte 6 jan tai nga ai. Sha hpe hpung shaga wa na, sha hpe hpaji hpyi san ai. Shara e, ngai gaw madu wa mu lu nngai, ma malaning mi jan lu ai, ngai nta wa mayu dik ai, shara e, ngai myit malai grai lu nngai nga, ya ngai ndai gaw num wa ai. Madu wa ngu wa ngai hpe gumhpraw lap manga mu n jaw ai da, ta ai chyu nga shangun e, ra n rawng hkra galaw ya timung, shinggan n lu pru ai, ja gumhpraw n jaw ai da yaw, tsan tsan de n lu sa hku rai nga, ya shi dai majaw gaw, nta de wa mayu kyin taw nga, madu wa hpe mu akyu ajawng tsun dan ai da. Ngai gaw, nang kaw masha ni hkungran na kaw nna nga ra masai, kaning n chye di e ngu yang, madu wa yawn, yawn nna i hkyi ya ya mat ai da, yu, shi hta ra i, madu wa hpe hkyi ya ya kaw shun ai shi daga nung wa mat ai, ja gumhpraw myit marin ai majaw rai nga, shi gumhpraw myit marin ai majaw re law, nga na shi sara hpe tsun dan ai i, shara e, ngai gaw ja gumhpraw myit marin kau ai, akyu hpe re sam sai law, myit malai grai lu nngai, nga na shi tsun nga ai. Hpang e gaw madu wa mu, num laga la nna bai nga sai da, ya dinghku brang rai na, ngai mat sai. Dai gaw, ja gumhpraw hpe myit marin ai dinghku de sai ni majaw rai nga ai. Dai majaw dinghku de sai ni ja gumhpraw myit marin ai lam n mai rawng ai. Chyum laika hta gaw hpa baw tsun da ta? Ja gumhpraw myit marin ai a npawt gaw hten za na npawt re nga na tsun ai. N hten za mayu yang, ja gumhpraw n mai myit marin ai. Karai Kasang jaw ai hpe sadi dung dung kang kang ka ka ai na, manu shadan na chye jai jang, Karai Kasang grau kaba ai shaman ai chyeju, kaning re nga mu nga mai ai chyeju mu jaw na re ai. Ya shi gaw, shara e, ngai na manang ni gaw nang kaw grai anya ai, laga num htawt wa nna, bai gumhpraw la nna, hprawng mat wa ngu na tsun ai da. Dai majaw sara hpe hpaji hpyi san ai, sara ma atsawm de hpaji jaw dat sai. E, nang dai hku gaw n mai ai, ya nang na madu wa ntsa sadi n dung na dai gaw, num bai wa wa pyi grai shut sai. Tara kanu shi mu nang shut nyit ndai, ngu nna tsun ai. Ya nang gaw la kaji hkungran na nga, grai n kaja amu magam bungli re. Ya nang laga ni hkan e bai nga hkawm nang nga jang, nang la baw shalaw ai sha tai na ndai. La baw gaw n mai shalaw ai, la baw hkum shalaw sa nang dai gaw, atsawm sha akyu hpyi na nga u, akyu hpyi na nga na Karai Kasang kaw mahtai tam mu, Karai Kasang e, na man hta hkungran dan da madu wa hte bai lu nga hkra shakut na nngai. Nang jaw ya Hkristan dinghku hpe ngai bai wa woi lu hkra woi di na nngai, ngu na ga shi jaw u. Shaloi akyu hpyi shaloi Karai Kasang nang hpe na mare buga de bai sa na re, ngu nna sha shi hpe hpaji jaw sai. Ya dai ni Myen mungga na num ni nkau mi, ja gumhpraw galaw law lu ai nga nna woi mat wa ai ni, htau poi za hte kadut nna, dut sha kau ai shayi sha ni sumbum sumbam nga ai ngaw, nkau mi gaw, dai nta ma lu ngu jang, bai htawt dut sha kau, ndai nta lu jang, bai htawt dut sha kau ai ni, grai nga ai, nkau mi gaw dai zawn re, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni sha re, num sha ni, num htawt wa gumhpraw maw sha lan na hprawng ni sumbum sumbam nga ai. Ya hte sha num sha mare matsat htawm wa ga de dut sha kau hkrum ai. Shanhte dut sha hkrum na jahpaw la na bai hprawng ai shaloi gaw, mare manga gaw hprawng lawt mat wa, mare masum hpe gaw lu rim lan na lagaw adup du kau yan na gawk kaw sharawng kau ai da. Manu mana matsan mayan jam jau hkrum ai ni grai nga ai. Ya hte nanhte mu na sai, TV5 langai mi gaw, anum sha langai mi, nu la de gaw num wa da, wa nna bai hprawng ai nga, dan na de gaw, htawm mawdaw lam ka-ang gaw rim la nna myi lahkawng kraw baw kau yan na dai gaw tawn kau da. Anum kasha dai, dai gaw hkrap ai marawn hkrap kyek galaw i, makau gaw bali ni sumpum sumpam bai nga, ga wun bai hpun tawn, hka jagrawng bai bawng, matsan marai rai i, shu mala rai, ka, mala shala e dai zawn re hpe mu yang grai myit n pyi ai. Dai ni anhte ni asak aprat naw ram yang, anhte ni atsawm agawm tinang hku nunggu kaw shakut la ra, jinghku de sai ni ja gumhpraw n mai myit marit ai, marawa ga ja gumhpraw tam ai ginra de naw n mai sa hkawm ai. Madu wa wa jaw ai hte myit dik i, Karai Kasang jaw ai hte myit dik na, akyu hpyi na nga, na a asak hkrun lam hta chyeju mung hkam la na re, na a kashu kasha hta mung hkam la na, nanhte sadi n tung ai dai hku nna hkawm jang gaw, dinghku bra wa ma ni mung, kanu kawa wa myit n gap wa, chyeju mung n hkam la wa, dai majaw sadi dung nga na grai ahkyak ai ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai majaw ramma ni mung, gumhpraw tam na re yang, Karai Kasang de hkum sa, tinang n chye n dep ai, n mu mada ja gumhpraw law law lu ai ngu de hkum sa, numsha ni gaw grau nna hkrit ra ai, numsha ni gaw n hkrit n tsang jang hten za wa ai, myit malai lu tim hpang hkrat mat wa ai, nampan re, dai majaw tinang hkum tinang n hten hkra, i, kundung hku kaja de mayu jang, ja gumhpraw tam timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga let, naw n tsan ai shara, tinang hkum hpe tinang lu hting ai, kanu kawa lu yu dep ai shara, nawku jawng hte ni ai shara, nawku jawng lu sa shara, i, dai zawn re hpe lata la nna anhte ni, kaja wa bungli chye tam galaw ra ai. Hpaji sharin ai ten ma, tsawm sharin, tsang shi n gawng sai nga jang mung, kundung hku de wa na re majaw gaw, jak chywi hpaji hpe tsawm sharin, kundung hku hpe lu madi shadaw ya ai. Shing rai shat si mai galaw ai tingdan ni law law sa u rai, kundung hku a matu akyu rawng ai bungli hpe atsawm di galaw nna, shajin da ra ai lam ni nga ai. Dai rai yang, kundung hku ngwi pyaw na re ai, ja gumhpraw hpe myit marin nna, kundung hku hpe kabai kau da hkra n hkawm ga. Shing n rai jang gaw, anhte ni gaw, dinghku de ai ni mung, labaw shalaw ai sha tai ai, chyeju n hkam la ni tai wa ai. Chyeju hkam la mayu jang gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, asak hkrung nga ga, ngu nna n-gun jaw ai re ai. Kaji Ningli laika daw kaba 4 daw kaji 9 hta, mare langai sha hta lahkawng gaw grau mai kaja nga ai, nga nna tsun ai. Kaning rai nme law, shan lahkawng gaw tinang a amu majaw mai kaja shabai lu la na ma ai, nga nna tsun ai. Daw kaji 10 hta, langai mi kataw yang, langai mi shadaw na ra ai. Langai sha nga ai wa kataw yang, chyawm gaw, shadaw ai wa n nga nna akyu kata nga ai, nga nna tsun ai. Dai majaw, kundung hku gaw grai ahkyak ai, langai sha n mai nga ai da, langai sha nga yang gaw, lagyi da lu, lahkawng nga yang lum ai da, dai majaw, madu jan madu wa ngu galoi mung, rau ep ep lum lum ai na nga ra ai. Ya anhte hpung sara ni gaw, hkrun lam galu hkawm na nga jang, bat lahkawng nga jang, n jan shangun ai, madu jan e hkawm shangun ai, naw na jang la ni sagu wa ai. Dai majaw madu jan e galoi mung ep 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 nna hkawm shangun ai lam rai nga ai. Kundung hku de sai, ngu sai kaw na, madu jan madu wa myit hkrum ra ai. Dai kundung hku hpe ngang na matu kasha mung naw lawm ra ai. Dai masum myit hkrum nna dinghku hpe gaw de tawn da ai, kanu kawa kasha myit hkrum ai, shada hkungga lat ra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kundung hku byin jang, Karai Kasang man hta ngang kang dinghku byin tai ai. Ya sumri ngu lahkawng sha rit da yang naw n ngang, masum kahtap na rit da jang grau na n ngang ai. Dai majaw dai ni kundung hku hpe atsawm di na myit hkrum myit ra, gaw de ra ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Ya sara gaw ndai Yawshu laika hpe hti ai shaloi grai n-gun lu ai. Yawshu gaw n ngut n jin dingla wa shaloi, shi gaw Israela amyu masha ni hpe lata la shangun ai, nanhte nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hte ya nanhte nga ai mung na, Amori ni a hpara ni hpe nanhte jaw jau na myit ni? Nanhte lata la mu, rai timung, ngai hte n ya n ta masha ni chyawm gaw, Yehowa hpe sha jaw jau na ga ai, nga na tsun ai shaloi, ngam ai Israela amyu masha ni yawng hkra gaw, Yawshu naw ai Karai Kasang hpe sha naw ai, Yawshu kamsham ai Karai Kasang hpe sha kamsham ai. Hpa majaw nga yang, Yawshu gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, Israela amyu masha ni hpe woi awn ai shaloi, lam amyu myu awng dang wa ai, shaman chyeju grai lu ai hpe chye ai gaw, shi a kundung hku hpe Karai Kasang hkrung ai mungga hte woi awn na, shi gaw kaja wa nan, amyu hte mungdan ningbaw ningla kaja, kundung hku a kawa kaja re hpe chye shaloi, Israela amyu masha ni yawng hkra Yawshu kamsham ai Karai Kasang hpe sha kamsham ai, ngu ai hpe chye lu ai. Shi a kashu kasha ni mung Karai Kasang hpe sha nawku ma ai. Bai nna, Israela amyu masha ni yawng hkra a kashu kasha ni mung, Yawshu a amying hpe chye dep ai ban manga du hkra Karai Kasang hpe nawku ai, ngu hpe chye lu ai. Nang mung Yawshu zawn e na, shaman ai chyeju hkam la mayu jang, na a kashu kasha ni ban hte ban Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai amyu tai mayu jang, Yawshu zawn e na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ga, Yawshu zawn e na kundung hku hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jai lang nna, woi awn ga, rai yang, na a kashu kasha ban hte ban, Yawshu a ban manga du hkra, shi a Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe nawku ai, nga na tsun da ai re ai. Na a kashu kasha ni ban hte ban i, Yawshu hpe chye ai ni Karai Kasang hpe nawku daw jau zawn, na a shu mashi shu masha du hkra mung, Karai Kasang hpe nawku daw jau na re ai, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai lam mi n-gun jaw ai re ai. Yawng hkra mung myit hkrum myit ra ai chyeju, Karai Kasang kaw na lu la u ga, ngwi pyaw Hkristan dinghku mung, gawde lu ga, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai re ai. Grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman chyeju jaw ga. God bless you. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sakarung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.